Masih ada tingkatan lagi, guys. Kita masih mau naik di sebelah lagi. Hah? Ah. Jalan mana? Iya no. Nah, pegang, kita mau naik di situ. Karena mau naik dari situ. Tuh, pegang, kita mau naik di situ. Gantian nah. Masih di celana. Ada di sebelah. Ada. Ayo Endang, lewat sini. Ada. Jadi kita lewat sini cari aman saja. Soalnya ada anak kecil. apa itu? Ada. Ada duluan. Ada duluan. Mana baik kok. Halo. Kita cari aman saja. Sama juga. Ada video muka. Coba. Itu orang so tingkatan ke berapa ya? Sampai 6. Iya. Oke. Paling tinggi ini. Air terjun paling tinggi. Guys, ternyata masih ada lagi yang paling tinggi. Guys, mantap sekali air terjunnya, guys. Ini air terjun mungkin terakhir, tapi masih ada lagi tingkatan yang berikutnya, tapi kami tidak bisa naik ke atas. Mungkin kalau ada jalan putar begini kita bisa putar. Oke, guys. Paling tinggi nih, ini boleh lewat orang.
Mantap. Parang panis. Iya. Nanti Jo. Hampir sekitar 10 meter ini ke atas ini. Tinggi kali. Oke. Semua di bawah.